Governu Xina oferese millaun 162 ien osan Xina nian, ne'ebé ekivale ba dolar amerikanu millaun 20 resin, ba implementasaun konstrusaun ospitál militár. Ministru Defeza Kontra-Almirante Dona Cian do Rosário da Costa Gomes Pedro Klamar Fuik afirma, investimentu boot ida husi parseria Xina atu bele fó ba timoroan sira hanesan sira-nia solidariedade ba Timor-Leste. Ministru Defeza Kontra-Almirante ne'e hamutuk ho reprezentante Embaixada Xina iha Timor-Leste, Konselleiru ba Sesaun Ekonomia no Komérsiu, Shou Chen Zhao, asina termu implementasaun projetu konstrusaun ospitál militár. Construção do Hospital de Amizade China-Timor-Leste. Foin lalais ha'u ho parte Xina nian asina termos de implementação ba ospitál ne'ebé maka atu konstrui. Hanesan ita-boot sira hatene, ospitál ida-ne'e ho kustu totál RMB 162 milhões e tal. Ekivalénsia ba dólar karik, 20 mil milhões e tal de dólares. Ne'e investimentu boot ida husi ita-nia maluk Xina nian, para atu bele fó ba iha timoroan sira hanesan sira-nia solidariedade mai ita. Prosesu ida-ne'e la'o naruk, prosesu ida-ne'e to'o ohin loron to'o ona iha faze de acordo de implementação, signifika katak em breve ekipa ne'ebé maka dezignadu hanesan konsultór para atu finaliza dezeñu, sira sei fila, sira finaliza dezeñu, ita sei bá konkorda ho sira, dezeñu ne'ebé maka sira finaliza, depois sira loke konkursu para konstrusaun. Dala ruma sei tinan ne'e ou tinan oin. Ida-ne'e maka ha'u hakarak hato'o ba ita-nia públiku em geral. Obrigadu. Iha fatin hanesan, Konselleiru ba Sesaun Ekonomia no Komérsiu, Sue Cheng Zhao, konsidera ohin hanesan momentu importante ba nia atu hola parte iha etapa ida-ne'e. Ekipa ne'e atribui ona ba konsultór atu finaliza dezeñu, nune'e karik finaliza ona, sei konkorda ho dezeñu ne'e, nune'e sei iha konkursu ba konstrusaun edifísiu.